Ini sedikit ulun bekisah. Ketika urang bertanya-tanya, oh, kenapa haul Guru Sekumpul banyak, ada tukang pijat gratis, tukang tambal gratis, babagi nasi gratis, itu kecil saja. Biasa saja itu. Kenapa kecil dan biasa? Karena itu kan hati urang. Kada Sekumpul nang menyuruh. Kalau pang instruksi dari Sekumpul kepada seluruh jamaah pecinta Guru Sekumpul, tolong makanan gratiskan kepada tamu-tamu nang lain. Kadada Sekumpul menyuruh kaya itu. Apalagi anak bini sidin kadada, keluarga sidin kadada nang menyuruh. Semuaan lahir dari hati urang nang handak umpat andil. Nih hati bicaranya nih. Ketika berbicara hati, pertanyaannya, siapa nang sanggup meurus hati jutaan orang nang meringankan diri untuk bersedekah, terlibat pada kegiatan haul Abah Guru Sekumpul? Sadarkah pian bahwa itu adalah sentuhan Allah ke hati setiap hambanya nang dikehendakinya untuk menunjukkan kepada orang nang telah dipilih dan dikasihinya? Tahukah pian kenapa itu terjadi? Tabiat Abah Guru Sekumpul bukan kalimatnya hanya sekedar pemurah kelas biasa. Contoh, tahun 93, saat itu ulun baelang ke rumah sidin lawan abah ulun. Ternyata di rumah ada jua tamu utusan dari Filipina. Utusan ini ternyata bukan utusan orang biasa. Jaka kita ni kerajaan, pemerintahan, presiden, menteri. Datang sakaluargaan urangnya. Nah, ulun kisahakan lawan pian secara terbuka di streaming ini. Ulun sendiri saksi hidupnya lawan abah ulun. Apa ucapan sakaluargaan tuh? Sepalih ulun tit, kada ulun sebut mereknya. Jaka jar bahasa kita Banjar, "Guru, pabila pian ke tit," kada ulun sambat negaranya. "Pabila pian ke sit itu," jar kita, "Baginda Raja sudah menyiapakan semua fasilitas, rumah tinggal, masjid, majelis, dengan semua kendaraan yang pian butuhkan, bahkan jet dan helikopter sudah disiapkan untuk menjadi milik pian pribadi." Masya Allah, kejadiannya hari Kamis sore tahun 93, pengajian waktu itu masih malam Jumat, malam Senin sampai tengah malam. Apa jawaban Guru Sekumpul? Ujar sidin menjawab, "Demi Allah, telinga ulun mendangar, mata ulun melihat, sampaikan rasa terima kasih saya dan salam pada Baginda Raja. Dan sampaikan, alhamdulillah, saya masih sayang dengan Martapura." Limbah sidin menjawab kaya itu, banyu mata ulun guguran. Wah, menangis. Kenapa menangis? Ya Allah, urang Martapura kada tahu bahwa ada tawaran semegah ini untuk seorang alim nang luar biasa. Dan urang Martapura kada tahu bahwa sesederhana ini sidin menjawab, tapi ternyata sangat luar biasa. Sayang kita nang bejuta nih, lebih sayang sidin nang seikung tu lawan kita nang jutaan nih. Kemudian, napa lagi di antara tabiat sidin nang difitnah urang, Guru Sekumpul kada akan mau diundang, Guru Sekumpul kada akan membukai lawang apabila nang baelang ini urang susah. Salah, ulun ke rumah sidin dahulu tu bebeca, bedua lawan abah ulun. Dibukai sidin, dijamu sidin, tidak berbeda dengan urang nang berkelebihan. Kenapa jadi bisa kada dibukai sidin? Salah kita. Kenapa jadi salah kita? Nih contoh, pian handak belang wadah ulun, lalu menelpon, treng, "Bib, kawakah ulun belang ke rumah pian ke Martapura?" "Oh, kawa," ujar ulun. "Pabila, Bib, kawa?" "Isuk." "Jam berapa?" "Imbah asar." Lalu ulun betakun pulang, "Berapa ikung kawan handak belang ke rumah?" "10 ikung," ujar pian. "Oh iya, siap. Insya Allah isuk imbah asar ulun tunggu pian urang 10 ke rumah." Sudah ai. Bulik pian nih, telpon sudah menutup. Lalu tetamu Supian bekisah, "Yan, aku isuk ke rumah Habib." "Ah, iya kah?" Tetamu seikung lawan guru, "Eh, guru, isuk ulun handak ke rumah Habib." "Iya kah?" Lalu ujar Supian, "Aku umpat." Ujar guru, "Aku umpat." Ujar nang sikung, "Aku umpat." Bekisah, "Aku umpat, aku umpat, aku umpat." Ni nang benelepon ni, "Iya, iya, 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 iya," tarus. Datangannya isuk imbah asar. Tahukah pian bahwasanya Guru Sekumpul itu bisi tabiat sifat sangat pemurah dan kasih sayang lawan umat Rasulullah? Pian kenapa jadi ditakuni berapa orang baelang ke rumah? Bukan menangati, sidin handak tahu. Lalu pian jawab 10 orang. Sidin beisi tabiat menjamu dan memuliakan tamunya Allah, apa tamunya Rasulullah, umatnya Rasulullah. Jamuan gasan pian nang basepuluh ni nah dikali sidin dua, jadi 20. Dilabihi sidin pulang lima atau sampai 10, jadi bisa 25 sampai 30 makanan disiapakan. Amplop dibuati, nah sap sap sap, kurangan nang datang 10, amplop ni disiapakan 20. Pian datang baelang, dikanyangi sidin lawan ilmu, digembirakan dengan sidin, hibur sidin, begayaan, padahal ada ilmu nang mendalam, nang dimasukakan sidin, nang dicerna oleh darah daging urang-urang nang bepamakan bagus, halal-halal. Lalu pian dikanyangi jasmani, dikanyangi rohani. Eh, pian kada tahu. Begitu datang, di muhara lawang sudah nih, sesuai janji imbah asar. Sidin melihat, tahu sidin, ai, ini soko nang bejanji urang 10 semalam. Melihatku pinanya nang datang nih 100. Sedangkan sidin menyiapakan jamuan cukup 25 piring. Tahulah pian bahwa dalam sikap keilmuan adab menerima tamu, harus hukumnya tamu nang seperti itu ditolak. Urang menyiapakan jamuan bepadah 10, disiapakan 20, sudah belabih, ada datang 100. Napa hukumnya? Tengangaan nang 25 makanan nang 75 ni. Nah, harus ditolak. Lalu si jahil nini, nang si jahil nini nah, nih, nang jahil misalnya nih, bamamai wali napa nitu, guru napa, pina musti bejanji sudah pasti membatalakan betamuan, sudah nyata di rumah ada aja tuh urangnya di rumah, maka kada jadi, maka kada membariakan. Nangapa nitu, aku kada mewaliakan urang kaya itu. Ya Allah, salah siapa? Salah sidin kah? Salah pian kah? Guru Sekumpul kada mau diundang datang apabila kada ke rumah urang sugih. Nah, kita berdirian sekali lagi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tiga kali sudah berdiri. Nah, ini sampai jam 1, insya Allah. Guru Sekumpul kada akan datang diundang bila kada ke rumah urang sugih. Salah jua pian memfitnah kaitu. Ni tabiat Guru Sekumpul. Nang kaya apa? Datang pian ke rumah Guru Sekumpul. Lalu nang datang ini ada nang mampu, ada nang kada mampu. Dilihat sidin, siapa ikam, napa hajat? Ulun si Pulan. Napa hajat ikam? Ulun handak maundang pian. Acara napa? Batasmiahan. Di mana? Pacakan. RT berapa? 1. Di mana rumah ikam? Di situ ada Guru Sarip. Ada. Parakkah rumah lawan sidin? Inggih. Betatai berapa buah? Halat dua buah. Anak siapa ikam? Anak Haji Anu. Siapa uma ikam? Hajah Siti Anu. Oh iih, anak kabarapa ikam? Anak batasmiah ni. Dipandiri sidin. Limbah itu sidin badiri kena satumat. Tah, ke dapur. Tahulah pian ke dapur tu kada sakadar maulahakan banyu atau menyuruh khodam menyuruh beulah banyu. Nang sidin badiri ke dapur, ni tabiat Guru Sekumpul. Hei, khodam, sini nyawa datang. Tu di luar ada urang Pacakan handak maundang unda, pinanya urang tu kada mampu. Nah, nyawa lakasi tulak ke Pacakan ni besangu duit. Nah, nukar baras sakarung. Nukar minyak sekian puluh liter. Ni duitnya nukar bawang. Nang ini duitnya gasan kena mahadiahi lawan keluarganya. Tulak nyawa wahini jua. Unda penderi urangnya supaya jangan bulik dulu, supaya tadahulu nyawa datang membawa sedekahan, membawa jariahan, membawa hadiahan sebelum urangnya datang. Tulak kam khodam di dapur, keluar ulun manderi ai. Eh, kena dulu ikam bulik, kita bakisahan panderi, panderi sidin. Nang ini tuntung batutukar, diatar tukaran. Begitu maatar kata tukaran, tok tok tok, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bujurkah di sini ada batasmiahan malam ini? Bujur. Anak si anu? Iya. Si anu abahnya? Si anu anak? Inggih. Si anu kah nang maisiakan? Inggih, bujur. Nah, alhamdulillah ada urang tadi basedekah. Ni baras, minyak, ni duitnya. Pak, diantar. Maka bapasan pulang, Guru Sekumpul ni bapasan, kena nang ai, bila nyawa maatar barasnya, maatar minyaknya, jangan dipadahakan unda nang menyumbang. Padahakan nang menyumbang Supian. Kenapa Supian nang dipadahakan menyumbang? Karena Supian ni bahimat menyumpahi ulun, memusuhi ulun, memfitnah ulun, jadi musuh ulun. Justru nang musuh nang dibarii sidin, dipadahakan sidin nang menyumbang. Ayo, tabiat urang wali. Apabila hal nitu sudah digawi sidin, membantu kebaikan gasan urang nang berhajat dan membagusakan nama urang nang menjahati lawan sidin, sudah digawi sidin, nah, insya Allah 95% sidin pasti hadir ke acara situ. Kada kaya kita pang, diundang, ya, datang, datang, pa iyanya duduk di tangah, belapik, bebangku, bekursi kaya raja, wah, bebacaan diborongnya, limbah tuntung, makan. Limbah tuntung makan, tarima amplop, bawa bulik. Itu lain tabiat Guru Sakumpul kaitu. Guru Sakumpul, wajahidu bi amwalikum wa anfusakum fi sabilillah. Itu amalan urang mulai hidup, balum nang lain-lain. Itu nang disembunyiakan hal-hal nang kecil. Nang besarnya banyak, salah satunya ulun pernah dikiau sidin jam 9.30 malam. Itu nang mangajuti ulun pertama kali. Napa itu? Naik ke rumah. Ni bujur-bujur ampat mata nih. Nang membukai pintu itu ipar sidin almarhum. Nang membukai pintu lun nyurung banyu ni ja kada tahu ni baapaan nih. Karena urang wali terbiasa dan membiasakan dengan tangan kanan membari, tangan kiri kada tahu. Dan urang wali tadi gembira tarus, kadada nang menyedihakan hati sidin. Jadi ulun masuk, nah kita dudukan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Begitu ulun masuk, sidin waktu itu menulis perajahan, nah, model kaya ini duduk. Nah, dilintuhut sidin, nah. Ada botol banyu baandak. Rupanya meulahakan banyu siapa kah sidin. Tuntung, dibuat sidin ke dalam botol, dibacakan sidin doa, ditiup sidin, tutup sidin. Imbah sudah, kayapa kabar pian, Sayyid? Sehat, Guru ai, berkat pian mendoakan. Alhamdulillah, ujar sidin. Tatawa, mesam, rami bekisahan. Ulun ni kenapa taitihi di hadapan sidin ini ada kotak 14 buting. Kotaknya tu 14 buting, kotak mi. Lalu ulun maitihi kotak nitu, rupanya kadangaran sidin dalam kasyaf sidin. Hehehe, tatawa sidin. Buka, jar sidin. Napa ini, Guru? Ganangan ulun dalam hati waktu itu, mungkin sidin dielangi bos Indofood, dibari urang mi sebanyak 14 dus ini. Sakali dibuka ke-14 dusnya itu, isinya duit sebesar 12 miliar 800 juta, duit sidin pribadi. Lalu jar sidin, bawa bulik, tolong duit nini habisakan, bagiakan lawan fakir miskin dan duafa. Jangan dikewer, Sayyid lah, ampun urang, jangan diambil, jar sidin, tu hak urang, ada ja ampun pian. Nah, dibari sidin belain 100 ribu kah? 100 juta. Betangah malaman, besedekah sebanyak nitu, mun urang sekadar sugih haja, sangkal 12 miliar, ih, parak 13. Tu sedikit aja hanyar nang ulun kisahakan. Lawas banar ulun handak mengisahakan ini sudah. Belum nang lain-lain. Belum urang nang lain-lain. Nang ulun yakin kada hanya ulun aja nang disuruh kaitu. Banyak urangnya, tapi kadada nang betahuannya. Diuji sidin, dijagaakan sidin mental, hati, pikiran, perbuatan masing-masing dalam segala bentuk sikap dan perilaku, ilmu dan kebaikan. Jadi cukup, masya Allah.